Rhif 515-9 Ymgynghoriad ar y Cynllun Hawliau Pobl Anabl. Sicrhau tegwch a hygyrchedd i bawb. Dyddiad cyhoeddi 15 Mai 2025. Camera i'w cymryd, ymatebion erbyn 7 o Awst 2025. Trosolwg. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i hybu hawliau pobl anabl, ac i sicrhau bod pobl anabl yn cael eu cynnwys ac yn gallu cymryd rhan ym mhob cymuned yng Nghymru. Rydym am wneud Cymru yn lle cynhwysol a hygyrch i bobl anabl. Cymdeithas lle gall pobl anabl gymryd rhan heb gyfyngiadau a chael eu grymuso i fyw bywydau llawn, lle mae eu hawliau unigol a chyfunol yn cael eu cydnabod a'i cynnal, a lle mae eu cyfraniad yn cael ei gydnabod. Mae'r cynllun hwn sy'n seiliedig ar waith y tasglu hawliau pobl anabl yn nodi ein uchelgais 10 mlynedd trawslywodraethol a'r canlyniadau hir dymor yr ydym yn gweithio tuag atynt, i sicrhau y gall pobl anabl ffynnu fel aelodau cyfartal o Gymdeithas Cymru, ac i herio gwahaniaethu ar rhagfarn. Mae'r cynllun hwn yn disodli fframwaith a chynllun gweithredu Llywodraeth Cymru, sef gweithredu ar anabledd yr hawl i fyw yn annibynnol. Roedd y tasglu yn cynnwys mwy na 200 o swyddogion polisi Llywodraeth Cymru a 350 o randdeiliaid allanol. Ffurfiodd y tasglu 10 gweithgor thematig i argymell camau gweithredu a fyddai'n gwella bywydau pobl anabl, sef sefydlu a deall y model cymdeithasol o anabledd ar draws Cymru, mynediad at wasanaethau gan gynnwys cyfathrebu a thechnoleg, byw'n annibynnol, gofal cymdeithasol, byw'n annibynnol, iechyd, teithio, cyflogaeth ac incwm, tai fforddiadwy a hygyrch, plant a phobl ifanc, mynediad at gyfiawnder, llesiant fel gweithdy. Gweithiodd aelodau'r tasglu gyda'i gilydd i ddatblygu'r argymhellion a liwiodd y cynllun hwn. Roedd pobl anabl yn bartneriaid gweithredol ym mhroses y tasglu, gan rannu gwybodaeth a phrofiadau bywyd sydd wedi lliwio camau gweithredu i roi sylw i hawliau pobl anabl ac i chwalu'r rhwystrau presennol. Mae'r argymhellion hyn wedi lliwio'r camau gweithredu tymor byr, ac maent wedi hanelu at wella canlyniadau a sicrhau bod hawliau pobl anabl yng Nghymru yn cael eu gwireddu yn llawn. Dyma'r 4 maes cyffredinol y mae'r cynllun hwn yn ymdrin â nhw. Cymdogaethau a lleoedd, cyflogaeth, incwm ac addysg, byw'n annibynnol, cyfiawnder ac ymgylcheddau cefnogol. O dan y 4 maes hyn, mae'r cynllun hwn yn nodi ein uchelgais gyffredinol a'r canlyniadau yr ydym am eu cyflawni dros y 10 mlynedd nesaf. Nod deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol Cymru 2015 yw sicrhau bod llesiant cymdeithasol, economaidd, amgylcheddol a diwylliannol Cymru yn cael ei wella. Mae'r ddeddf yn cyflwyno diben cyffredin sy'n gyfreithiol gyfrwymol, y 7 nod llesiant, i Lywodraeth Genedlaethol, Llywodraeth Leol, Byrdau Iechyd Lleol, a chyrff cyhoeddus penodedig eraill. Mae'n rhoi manylion am y ffyrdd y mae'n rhaid i gyrff cyhoeddus penodedig weithio a gweithio gyda'i gilydd i wella llesiant Cymru. Bydd y cynllun hwn a'r 4 maes cyffredinol yn cefnogi'r holl nodau llesiant ac yn arbennig Cymru lywyrchus, Cymru gydnerth, Cymru iachach, Cymru fwy cyfartal a Chymru sy'n cynnwys cymunedau cydlynus. Mae ein hymrwymiadau wedi hamlinellu mewn 2 dogfen allweddol, sef
Y cynllun 10 mlynedd sy'n nodi ein hechelgeisiau hir dymor. Y camau gweithredu y byddan nhw'n byrw ymlaen â nhw. Ein hadroddiad cynnydd sy'n dangos rhai o'r llwyddiannau hyd yma a'n gwaith parhaus i sicrhau canlyniadau cadarnhaol i bobl Anabl. Fel ein hymgyrch, mae casineb yn brifo a'n pwyllgor ymgynghorol ar gludiant pobl Anabl. Bydd Llywodraethau'r Senedd yn y dyfodol yn pennu'r camau tymor canolig i dymor hir y byddant yn ei gweithredu i gyflawni'r uchelgais a'r canlyniadau ar gyfer pobl Anabl sydd wedi ei nodi yn y cynllun 10 mlynedd hwn. Rydym bellach wedi dechrau bwrw ymlaen ar rhai o'r camau tymor byr. Nid ydym am aros tan dymor nesaf y Senedd i gymryd camau i wella y canlyniadau i bobl Anabl. Hoffem eich barn am y cynllun drafft ar hawliau pobl Anabl. Efallai yr hoffech chi gynnig sylwadau ar un neu bob un o'r meysydd hyn. Amserlen yr ymgynghoriad. Bydd yr ymgynghoriad yn para am 12 wythnos. Rydym yn annog pob aelod o'r cyhoedd, yn enwedig pobl Anabl a'r handdeiliaid i gymryd rhan. Mae eich cyfraniad yn hanfodol i wella'r cynllun hawliau pobl Anabl, mwyn sicrhau i fod yn bodloni anghenion a nodau cymuned pobl Anabl. Byddwn yn cyhoeddi fersiwn derfynol y cynllun yn dilyn yr ymgynghoriad. Yr hyn yr ydym yn ei ofyn i chi ei wneud. Rydym yn eich gwahodd i ystyried y cynllun drafft hwn ar hawliau pobl Anabl, a rhannu eich meddyliau a'ch awgrymiadau. Mae'r cynllun yn cynnig camau gweithredu penodol, ac rydym wedi paratoi rhai cwestiynau i helpu i liwio eich adborth. Gallwch ymateb yn ysgrifenedig mewn unrhyw fformat neu iaith sy'n gweithio orau i chi, gan gynnwys recordio iaith arwyddion Prydain, BSL. Mae eich barn yn bwysig iawn i ni. Mae eich adborth yn hanfodol i sicrhau bod cynllun hawliau pobl Anabl Cymru yn ystyriol, yn effeithiol ac yn gynhwysiol. Cofiwch, bod gennych yr hawl i rannu eich barn, rhaid i'ch ymatebion gyd yn ffurfio a gyfonion cyfreithiol am iaith casineb a chyfathrebiad malisius. Sut i ymateb? Anfonwch eich sylwadau erbyn y 7 o Awst 2025 drwy un o'r dulliau canlynol. Llenwi ein ffurflen ar-lein, lawrlwytho a chwblhau ein ffurflen ymateb a'i hanfon drwy e-bost i ymgynghoriad cynllun hawliau pobl Anabl @llyw.cymru. Lawrlwytho a chwblhau ein ffurflen ymateb a'i hanfon drwy'r post i'r cyfeiriad hwn. Tasglu hawliau pobl Anabl. Yr is-adran cydraddoldeb a hawliau dynol. Llywodraeth Cymru. Parc Cytês. Caerdydd. EC-F-10 3NQ. Anfon eich adborth trwy recordiad BSL i flwch negeseuon e-bost y tasglu. Rhagor wybodaeth a dogfennau cysylltiedig. Gallwch weld y ddogfen hon mewn gwahanol fformatau ac ieithoedd eraill heblaw am BSL, Cymraeg a Saesneg. Os bydd ei hangen arnoch mewn fformat gwahanol, cysylltwch â ni. Manylion cyswllt am ragor o wybodaeth. Tasglu hawliau pobl Anabl. Yr is-adran cydraddoldeb a hawliau dynol. Llywodraeth Cymru. Parc Cytês. Caerdydd. EC-F-10 3NQ. E-bost. Tasglu hawliau pobl Anabl @llyw.cymru. Mae'r ddogfen hon ar gael yn Saesneg hefyd. This document also available in English. Rheoliadau cyffredinol y DI ar ddiogelu data, GDPR y DI. Llywodraeth Cymru yw'r rheolydd data
ar gyfer ymgynghoriadau Llywodraeth Cymru ac ar gyfer unrhyw ddata personol a ddarperir gennych fel rhan o'ch ymateb i'r ymgynghoriad. Mae gan weinidogion Cymru bwerau statudol a maent yn dibynnu arnynt i brosesu'r data personol hyn, a fydd yn ei galluogi i wneud penderfyniadau ar sail gwybodaeth ynglŷn â sut y maent yn cyflawni eu swyddogaethau cyhoeddus. Y sail gyfreithlon dros brosesu gwybodaeth ag esglir yn yr ymarferiad casglu data hwn yw ein tasg cyhoeddus. Hynny yw, arfer ein hawdurdod swyddogol i ymgymryd ar ôl a swyddogaethau craidd Llywodraeth Cymru. Erthygl 6(1)(e). Bydd unrhyw ymateb anfonwch atom yn cael ei weld yn llawn gan staff Llywodraeth Cymru sy'n gweithio ar y materion ym yr ymgynghoriad hwn yn ymwneud â nhw, neu sy'n cynllunio ymgynghoriadau ar gyfer y dyfodol. Yn achos yr ymgynghoriadau ar y cyd, mae'n bosib y bydd hyn hefyd yn cynnwys awdurdodau cyhoeddus eraill. Os bydd Llywodraeth Cymru am ddadansoddi'r ymatebion ymhellach, efallai y bydd y gwaith hwn yn cael ei gomisiynu i wneud gan drydydd parti a chrededig. Er enghraifft, sefydliad ymchwil neu gwmni ymgynghori. Dim ond o dan gontract y caiff unrhyw waith o'r fath i'w wneud. Mae telerau ac amodau safonol Llywodraeth Cymru ar gyfer contractau o'r fath yn nodi gofynion caeth ar gyfer prosesu a chadw data personol yn ddiogel. Er mwyn dangos bod yr ymgynghoriad wedi cael ei gynnal yn briodol, mae Llywodraeth Cymru yn bwriadu cyhoeddi crynodeb o'r ymatebion i'r ddogfen hon. Mae'n bosib hefyd y byddwn yn cyhoeddi'r ymatebion yn llawn. Fel arfer, cyhoeddi'r enw a chyfeiriad neu ran o gyfeiriad yr unigolyn neu'r sefydliad a anfonodd yr ymateb gyda'r ymateb. Os nad ydych yn dymuno eich enw a'ch cyfeiriad cael ei cyhoeddi, rhowch wybod i ni yn ysgrifenedig wrth anfon eich ymateb. Byddwn wedyn yn ei dileu cyn cyhoeddi. Dylech fod yn ymwybodol hefyd o'n cyfrifoldebau o dan ddeddfwriaeth rhyddid gwybodaeth ac y gallai Llywodraeth Cymru fod o dan rwymedigaeth gyfreithiol i ddatgelu gwybodaeth. Os caiff eich manylion eu cyhoeddi fel rhan o'r ymateb i'r ymgynghoriad, caiff yr adroddiadau hyn eu cadw am gyfnod amhenodol. Ni fydd unrhyw ddata arall sydd gan Llywodraeth Cymru amdanoch yn cael ei cadw am fwy na 3 blynedd. Eich hawliau. O dan y ddeddfwriaeth diogelu data, mae gennych yr hawl i gael gwybod am y data personol sy'n cael ei cadw amdanoch chi a'i gweld, i fyny ein bod yn cywiro gwallau yn y data hynny, i wrthwynebu prosesu data neu gyfyngu ar brosesu data o dan amgylchiadau penodol, i'ch data gael ei dileu o dan amgylchiadau penodol. I gludadwyedd data o dan amgylchiadau penodol, i gyflwyno cwyn i swyddfa'r Comisiynydd Gwybodaeth, ICO, sef yn rheoleiddiwr annibynnol ar gyfer diogelu data. I gael rhagor o fanylion am yr wybodaeth y mae Llywodraeth Cymru yn ei chadw a'r ffordd y mae'n cael ei defnyddio, neu os ydych am arfer eich hawliau o dan y rheoliad cyffredinol ar diogelu data, gweler y manylion cyswllt isod. Manylion cyswllt o swyddog diogelu data yw Llywodraeth Cymru, Parc Cytês, Caerdydd, ECF10 3NQ. E-bost swyddog diogelu data@llaw.cymru. Dyma fanylion cyswllt swyddfa'r Comisiynydd Gwybodaeth. Wycliffe House, Water Lane, Wilmslow, Cheshire, SK9 5AF. Rhif ffôn dim 1625 545 745 neu dim 3 123 1113. Gwefan https:// ico.uk/.
ymgynghori.org.uk. Ffurflen ymateb i'r ymgynghoriad. Eich enw, sefydliad os yw'n berthnasol, eich cyfeiriad e-bost neu rif ffôn, eich cyfeiriad. Cwestiynau'r ymgynghoriad. Cwestiwn 1, ein uchelgais gyffredinol. Dyma uchelgais gyffredinol y Cynllun Hawliau Pobl Anabl. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i hybu hawliau pobl Anabl, gan gynnwys sicrhau bod pobl Anabl yn cael eu cynnwys ac yn gallu cymryd rhan ym mhob cymuned yng Nghymru. Rydym am wneud Cymru yn lle cynhwysiol a hygyrch i bobl Anabl. Cymdeithas lle gall pobl Anabl gymryd rhan heb gyfyngiadau a chael ei grymuso i fyw bywydau llawn, lle mae eu hawliau unigol a chyfunol yn cael eu cydnabod a'i cynnal, a lle mae eu cyfraniad yn cael ei gydnabod. Rhowch wybod i ni eich barn am y datganiad o'n uchelgais y gynigir gennym. Ai dyma'r uchelgais iawn i wella cydraddoldeb i bobl Anabl yng Nghymru? Beth, os oes rhywbeth, y gellid i ychwanegu at yr uchelgais hon, neu y dynnu ohoni? Cwestiwn 2. Themau. Mae'r Cynllun Hawliau Pobl Anabl wedi rannu'n 4 thema. 1. Cymdogaethau a lleoedd. 2. Cyflogaeth, incwm ac addysg. 3. Byw'n annibynnol. 4. Cyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol. Rhowch wybod i ni ydych chi'n meddwl bod y themau hyn yn addas ar gyfer y cynllun. A yw'r themau hyn yn ymdrin ar prif faterion neu'r prif rwystrau y mae pobl Anabl yn ei profi. A oes unrhyw feisydd heb eu cynnwys y dylid eu hychwanegu at y themau hyn? Os oes, beth ydyn nhw? Cwestiwn 3. Y prif bynciau. Mae'r cynllun yn nodi'r prif bynciau canlynol. Sefydlu a deall y model cymdeithasol o anabledd. Mynediad at wasanaethau. Byw'n annibynnol, gofal cymdeithasol. Byw'n annibynnol, iechyd. Teithio. Cyflogaeth ac incwm. Tai fforddiadwy a hygyrch. Plant a phobl ifanc. Mynediad at gyfiawnder a llesiant. A yw'r pynciau hyn yn ymdrin ar prif faterion neu'r prif rwystrau y mae pobl Anabl yn ei profi? A oes unrhyw feisydd heb eu cynnwys y dylid eu hychwanegu at y pynciau hyn? Os oes, beth ydyn nhw? Cwestiwn 4. Camau gweithredu. Mae dogfen y camau gweithredu yn nodi'r camau tymor byr yr ydym yn ei gweithredu ar hyn o bryd. Bydd rhagor o gamau gweithredu gan lywodraethau'r dyfodol i'n helpu gyflawni'r canlyniadau hir dymor. Rhowch wybod i ni ydych chi'n meddwl y bydd y camau gweithredu tymor byr hyn yn helpu i gyflawni'r canlyniadau hir dymor. A fydd y camau gweithredu hyn yn helpu leihau'r problemau a'r rhwystrau y mae pobl Anabl yn ei wynebu. Rhowch resymau am eich ateb os gallwch chi. Cwestiwn 5. Canlyniadau maes cymdogaethau a lleoedd. A fydd y canlyniadau arfaethedig a nodir o dan faes, cymdogaethau a lleoedd yn helpu leihau'r problemau a'r rhwystrau y mae pobl Anabl yn ei wynebu? Beth, os oes rhywbeth, y dylid ei hychwanegu at y canlyniadau hyn, neu dynnu ohonynt? Rhowch resymau am eich ateb os gallwch chi. Cwestiwn 6. Canlyniadau maes cyflogaeth, incwm ac addysg. A fydd y canlyniadau arfaethedig a nodir o dan faes, cyflogaeth, incwm ac addysg yn helpu i leihau'r problemau a'r rhwystrau y mae pobl Anabl yn ei wynebu? Beth, os oes rhywbeth, y dylid ei hychwanegu at y canlyniadau hyn, neu dynnu ohonynt? Rhowch resymau am eich ateb os gallwch chi. Cwestiwn 7. Canlyniadau maes byw'n annibynnol. A fydd y canlyniadau arfaethedig a nodir o dan faes byw'n annibynnol yn helpu leihau'r problemau a rhwystrau y mae pobl Anabl yn ei wynebu? Beth, os oes rhywbeth, y dylid ei ychwanegu at y canlyniadau hyn, neu dynnu ohonynt? Rhowch resymau am eich ateb os gallwch chi. Cwestiwn 8.
Canlyniadau maes cyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol. A fydd y canlyniadau arfaethedig a nodir o dan faes cyfiawnder ac amgylcheddau cefnogi yn helpu leihau'r problemau a'r rhwystrau y mae pobl anabl yn ei wynebu. Beth os oes rhywbeth y dylid ei ychwanegu at y canlyniadau hyn neu dynnu ohonynt? Rhowch resymau am eich ateb os gallwch chi. Cwestiwn 9. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, ymgynghori. Rydym wedi amlinellu yn y cynllun Hawliau Pobl Anabl sut mae'r camau gweithredu a'r canlyniadau yn cefnogi'r egwyddorion a nodir yn ymgynghori. A ydych yn meddwl bod y cynllun yn hyrwyddo'r prif egwyddorion sy'n ymwneud â sicrhau hawliau a chynwysiant a nodir yn ymgynghori. Rhowch resymau am eich ateb os gallwch chi. Adran 10. Monitro a gwerthuso. Mae adran olaf y cynllun Hawliau Pobl Anabl yn nodi'r trefniadau ar gyfer llywodraethu, monitro a gwerthuso'r cynllun. Mae hyn yn golygu monitro sut mae'r cynllun yn gweithio, gwneud yn siŵr ei fod yn mynd yn dda, a mesur pa mor dda mae'r cynllun yn gwella bywydau pobl anabl. A ydych chi'n meddwl y dylid ystyried defnyddio unrhyw ddylliau llywodraethu, monitro neu werthuso eraill? Cwestiwn 11. Iaith arwyddion Prydain. Beth ydych chi'n meddwl y bydd effeithiau tebygol y cynllun Hawliau Pobl Anabl ar arwyddwyr byddar iaith arwyddion Prydain, BSL? Mae gennym ddiddordeb arbennig yn ei effaith bosib ar gyfleoedd i ddefnyddio BSL yng Nghymru. Sut bydd y cynllun yn helpu hyrwyddo a chryfhau'r defnydd o BSL yng Nghymru? Sut bydd y cynllun yn helpu chwalu'r rhwystrau y mae arwyddwyr BSL yn ei profi wrth geisio cael mynediad at wybodaeth a gwasanaethau? Cwestiwn 12. Y Gymraeg. Beth yn eich barn chi fyddai effeithiau tebygol y cynllun Hawliau Pobl Anabl ar y Gymraeg? Mae gennym ddiddordeb arbennig yn unrhyw effeithiau tebygol ar gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg ac ar beidio thrin y Gymraeg yn llai ffafriol na'r Saesneg. A ydych chi'n meddwl bod cyfleoedd i hyrwyddo effeithiau cadarnhaol mewn perthynas â'r Gymraeg yn y cynllun? A ydych chi'n meddwl bod cyfleoedd i leihau effeithiau anfuddiol ar y Gymraeg yn y cynllun? Cwestiwn 13. Sylwadau eraill. Rydym wedi gofyn cwestiynau penodol i chi am y cynllun Hawliau Pobl Anabl. Os oes gennych unrhyw beth arall yr hoffech chi ei ddweud wrthym am unrhyw rhan o'r cynllun, defnyddiwch y gofod hwn i roi gwybod i ni.